geupeuôt jaroe lé malaikat. Oh, geupoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin wa faqihna fid din wahdina siratal mustaqim wa fahimna hadzal kitab ya rabbal alamin. Jadi alhamdulillah bak seupôt nyoe dang-dang geutanyoe preh keu trok Maghrib, maka geutanyoe ulang kaji bacut teuntang keuhidupan geutanyoe nyoe pasti akan tateumeung nyang geupeunan deungon maté. Teuma tabicarakan teuntang masalah malaikat nyang akan geuteumanyong bak geutanyoe di dalam kubur, yaitu Mungkar wa Nangkir. Neucerita daripada Abdullah bin Salam, neutamong malaikat Mungkar wa Nangkir bak manyét. Watée geutanyoe manyét ka lheueh neupeutamong dalam kubu, nyan watée nyan hadirlah malaikat nyang tamong bak watée nyan Mungkar wa Nangkir. Jadi, watée neutamong malaikat nyan dalam kubu bak watée nyan meucahaya, neupeugah lam kitab, meucahaya, dubna cahaya lagée cahaya mata uroe. Nyan watée neutamong malaikat. Karena takaji di geutanyoe bahwa ék mungkin lheuet malaikat. Alam dalam kubur geuseubut deungon alam kubur. Watée geukheun deungon alam kubur, alam nyoe luwah. Lagée geukheun alam dunia luwah, alam akhirat luwah, alam kubur luwah. Pandangan geutanyoe sagai takalon, kubu biôk, liang biôk, teutapi alam kubur seb luwah. Nyan. Jadi, dalam hal demikian, neutamong malaikat hingga cahaya yang terjadi dalam kubu, yaitu lagée cahaya mata uroe. Nan nyang geupeunan deungon malaikat nyan adalah malaikat Ruman. Jadi, neutamong lé malaikat bak manyét, óh lheueh nyan neuduek. Peue neukheun lé malaikat bak manyét? Nyang neukheun, nyoe surat lé gata peue nyang ka gata amalkan. Peue nyang ka geutanyoe amalkan, nyan nyang jijok surat nyan. Dan mandum-mandum amal keubajikan nyang tapeubuet, meuseukalian amal keujahatan nyang tapeubuet, nyoe mandum-mandum akan neusurat lé Allah dan akan neupeuleumah lé malaikat Rahman bak geutanyoe. Maka, bak watée nyan dikheun lé manyét bak malaikat, "Deungon peue teuma lôn suratkan, deungon peue teuma lôn catat, lôn tuléh?" Nyan. "Deungon peue lôn tuléh?" Maka bak watée nyan, "Kalam lôn," neukheun. "Pat kalam lôn dan pat beukas daweuet lôn?" Dan geupeunan daweuet, maka neukheun nyan beugi adalah daweuet ie babah ataupun air liur. Nyan nyang jeuet keu daweuet. Nyan nyang jeuet keu daweuet singoh, jinoe jeuet tajak beurangkaho tapiôh beurangkaban. Hana lagak ngon tinta itam, tabalek ngon tinta kuneng meuh. Teutapi singoh mandum-mandum saban deungon ié babah nyang jeuet keu daweuet. Nyan toh peugah Abdullah bin Salam. Jadi, óh lheueh nyan neukheun lom. Peue neukheun lé manyét lom? Beugi lôn ié babah lôn nyan keu daweuet lôn, dan tutoe lôn, dan tutoe lôn nyan keu deungon tuléh. Ha, maka neukheun lé malaikat, "Tutoe gata nyan keuh aneuëk jaroe. Tutoe gata nyan keuh aneuëk jaroe." Maka neukheun lom lé manyét, "Peue teuma nyang teuh mantong nyang lôn surat, dan hana beugi lôn sifeuet-sifeuet nyang peureulée lôn tuléh?" Nya, maka bak watée nyan tinggai sagai di geutanyoe na amal keubajikan, maka hal nyan di geutanyoe hana meurasa susah bak untuk tatuléh. Beugitu neuyue, beugitu tatuléh. Barang nyang tapeubuet di dalam donya nyoe adalah kon untuk beusanda uroe. Segala sesuatu nyang tapeubuet mandum tapeutanggong jaweueb. Nyan di hadapan Allah, di hadapan malaikat. Nyan nyang ka tapeubuet nyoe, maka sia-sia tapeubuet, hana meurumpok sapeue, gét tapeubuet, gét meurumpok singoh di Yaumil Qiyamah. Ka lheueh neusabda lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeuputôh daripada kafan akan saboh putôh neubi keupada manyét. Kafan nyang na nyan teungku, kafan nyang na nyan dum, nyan nanti geupriek biôk kafan nyan geujok untuk teumpat nyak tatuléh keu geulantoe buku. Nyan, geulantoe buku. Bék tapike geutanyoe pakon han lôn cih ngon jih itam mantong. Peue-peue nyang putéh, nyan keuh peunteng jih. Sama deungon kafan nyang geujok nyan, nyan keuh nyang jeuet keu keureutah. Nyan keuh keureutah teumpat teumuléh. Nah, hadirin sidang jamaah majelis yang dirahmati Allah. Di ka mupat di geutanyoe putra nyan kafan nyan keu peue faedah? Maka neukheun malaikat, "Nyoe keuh sahifah gata. Nyoe keuh geureutah keu gata, maka gata tuléh." Maka ituléh lé manyét. Peue ituléh? Peue nyang ka diamal di dalam dunia, nibak amal keubajikan, nyan nyang dituléh. Apabila troh bak keujahatan, bak buet keujahatan, malée lah janazah. Bak watée amal keubajikan göt tatuléh ju garang, ka habéh amal keubajikan. Ka tamong keu surat tuléh amal keujahatan, nyan bak watée nyan nyoe-nyoe kon malée teuh. Nah, berarti na malée teuh. Nah, jadi deungon maka bék geutanyoe bék malée tapeubuet amal keubajikan. Nah, amal keubajikan tapeubuet ituntut oleh beuna gurée. Nyang makna beutatem meurunoe. Meunyoe han tatem meurunoe, nyan tatakot geutulak amal keubajikan lé Allah. Nah, nyan meunan hadirin yang dirahmati Allah. Ka lheueh nyan ka malée geutanyoe bak watée nyan. Maka neukheun lé malaikat bak manyét, "Hai ureuëng nyang meudosa, peue seubab gata malée? Peue kheueh gata hana malée gata peubuet keujahatan keupada ureuëng nyang ciptakan gata? Seukira-kira gata tapeubuet lé gata di dalam dunia, dan gata malée nibak lôn sikureueng-kureueng jih beulagée nyoe, maka neuangkat lé malaikat bahu ureuëng nyan, maka bak watée nyan geupoh nyan di dalam kubu. Geutuntot lé malaikat lom geutanyoe bak geutanyoe. Pakon gata, peue gata, pakon sabab gata malée? Pakon gata hana maté, hana malée gata lam donya keupada Sang Peucipta gata? Meunyoe gata kira keudeh nyoe malée keu dan dikheun gata peubuet amal keubajikan. Nyan bak watée nyan geubeudôh geupeuôt jaroe lé malaikat. Oh, geupoh. Nyan, nyang keujeuet watée barô geupoh. Nyan, watée ka geupoh lé malaikat. Maka bak watée nyan keuh barô ituléh banmandum keubajikan dan banmandum keujahatan. Nyan, watée ka geupoh barô tuléh. Meunyoe hana geupoh, hana tuléh. Nyan, hana geupoh, hana tuléh. Nyoe lagée nyan cit. Hana yö ti keupada neuadeueb kareuna hana tateupeue. Kareuna hana takalon. Soe cit nyang teupeue tem peubuet amal keubajikan han peubuet keujahatan? Ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé han peubuet keujahatan kareuna geuteupeue na siksa singoh ukeue. Nah, hadirin wal hadirat, majlis yang dirahmati Allah. Jadi, nyan keuh watée ka lheueh geupoh barô. Nah, barô tuléh mandum-mandum. Dan bak watée nyan ka lheueh keumudian geuyue tuléh lom bahwa geuyue ulang keupada jih untuk tuléh keumbali dan jikheun deungon peue lom lôn nyang deungon peue teuma lôn tarek-tarek akan sigala amal-amal dan hana neusurat keupada khatam. Han. Pakon? Kareuna hana peubuet watée masa lam donya. Nah, watée saáh ka lheueh geupoh lé malaikat watée nyan, tamonglah geutanyoe meujanazah ukoran u akhé u krak tanoh. U krak tanoh keudeh geucungké lom lé malaikat deungon ukée dan geugantung bak takue sampoe uroe kiamat. Ya, óh lheueh geutarek geutanyoe bak lam, peue kheun dalam até tanoh ngon ukée lé malaikat, bak watée nyan ubena amalan geutanyoe nyang tapeubuet bunoe geugantung bak takue. Ha. Nyoe inoe jeuet tasom peue nyang kriet, galak teuh tasom. Han jeuet tasom lam rumoh, tasom lam tanoh. Tapi teungoh hana pat som. Mandum bak takue. Amal-amal nyan mandum bak takue. Surat. Nah, nyang meunan hadirin yang dirahmati Allah. Jadi, nyang bék taputôh geutanyoe sagai, yaitu tuntut iéleumé. Ala kadar meunurot waktu nyang geutanyoe teumeung, kareuna ka seumpit deungon keugiatan, maka taseutôt tatuntut ilmu kadar tateumeung watée. Sigoe minggu sigoe tapeubeutôi Fatihah. Sigoe minggu sigoe tapeubeutôi usalli-usalli. Peue maksud tujuan jih? Supaya amal ibadah geutanyoe nyang geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, keusimpulan jih nyang bahwa geutanyoe udeb nyoe barang pasti maté. Maté geutanyoe singoh neupeutamong lé Allah Taala, neupeutamong lé mandum manusia, geupeutamong geutanyoe di alam kubur. Nyan disinan geutanyoe akan berhadapan deungon malaikat, akan seunang geutanyoe deungon amal keubajikan, akan susah geutanyoe deungon amal keujahatan. Jadi, nyan keuh mantong. Wallahu a'lam.